Hello, good evening jotono tini hingke sari ni simung sang video no start khaisibo haino halam sogotei sani channel ketal video jotono khakai no kaha tongbai na sungbo kaha angbo kaha tongo an logo tini ang saisung thangya an bisai thanai no no phangna jeng tabung auto bo ka salaijak thanglai oni bangi agortla thang tongo jeng auto borok kwbangma garo siung ke ba sak video ro sang blog rok sena maliya ni rok naidi ang tabuk bus sang ka salaijak baskango seat gari bikuri gari bachikon sak bara sasa ma achok lai sibu tabo hingke ang phai sok paila ha jeni bara nogo mami sungra no bo hingke yang nogo to rokoi mobile nai tongo angke mami sungani hi moi rok khele tikana khai tongo hingke yak sa salangmani bo yang dogan kholopro momani herejak mani yak sa sabani yak rok mani moso si hulmaliya yang ya moso hulani himotari ro hangke tei sejagi hini ro nukma hana sejagi camera bo kahake nukjakya hingke bonbangui tolo ke khaini hupasi khaimi ang tongha samani bangui hingke naitong di joyake ani blog no tabo hingke thubui ba chawui jeng ang miapro horo do asa kwbang blog khaimaliya je khaimani khai ha tabo hingke ai fila ha ai phano satung tungjak sal pajak mai kaham jotono no amo hingke ang tongmani sat sakao pura nokla kuar ke tongthok hui tongo hapani sado ba kisa tunggu tongmani jorao hingke naidini rogoro khungrok kaijak noma khna kwbangma naithotok khungrok kaijak tongo o jagani bo hingke buni rok taro thaichuk buphang bo tongo mo sema thaichuk ni season pro no khwnani rok ang oro thaichuk khakjakmani hingke taklai borok teisa thaichuk thai tongo hingke thaichuk khagui chakinai ta o jagao hingke yang hingke lama lekchomani bazar thangmani hingke naidini rok nongma khna bwswng naithotok jaga wngtong yang hingke ani nok ganti yang nokoto light rojak yang wati rok wajak bangui lengkang tongo oro jagani wasasi omo tangskoma tokthu si achai tongkhnai tokthu oro jagani bothor nai tongphaio ang fan rok laha hingke bo kochok sma thang hingke tabo hingke ang nok rok kisa sap khaigrana oro bati bamani lengka leta peta ang tongha tui oro jagani kachaijaknai kaphijaknai ni rok colour kwchak sung tongsiyo hingke yang rok leta peta oro tongnai rok bo kisa khaya gajana hingke tabo hingke ang pura nok clean ani bisna rok puthi khaijak takse bachai thangkho hingke ba hingke ang pura nok rok hubaiui noka nuko subai akoui tabo hingke pura thik khaibai ha hiyang rok bo haino kwchwng khe hui roi baila ang nai tongmaya bohai rok khe kwchwng khe naithotok ni deba jespana yang bo hingke mami sung tong bo khe mami sung angke yang sri tui nungjaya ko bisa tui manungga ani gas ni belai problem bonbangui ang tui no age asuk tui rok nungya ni bangui ang belai problem wngjakna ha bonbangui tabo hingke delhi na ang phunaio tui kisa phano nungo ta kwbang nungmaya kisa phano nungo jesa mangsa kwbang nani tui rok harwui hingke asuk samung tangmani kisa gorok sing rok kholobui nai tongo so finally tabo hingke jeng tui rok tuku akoui mai rok chalai tongo chini moi ani moi hingke miapro ni top mahai kisa tongo hingke tei yang norok tong manui pura bibia tong hingke tabo hingke naidi packing pai ha ang manui rok dawi tongo hingke jeng kaisa jagao thangma naio ni bangui manui rok kisa dawi tongo oni bangui boni ri rok akrok bo motoi tiya rok nawi sungui dari tongo hingke tabo hingke jeng sari kisa berainai hino khalainai ani manui damani rok bo pai hamba jeng tabo kisa dimsagar o thangui achogui tonglainai hino khalaimani nokhalainai da hingke naitong dini rok joya khe chin kunui ni blog no hingke tabo hingke jeng nokhalaijak fatar o light rok jeng riri tongbaila ha ang saisung pro hingke salary belai tongthokya bangui ukhajakya ang saisung ro asuk hingke tamo hingke bo phai hamba hindi sarasa tonglainai hi ungkha boi phalui hingke oro hingke paper no bikhi rok bajak gas ni bikhi rok ang malai tongo hingke achang panung tongkho sabjurui himno no khnani rok saini rok boni kaisa video bo viral wngjak do bo hingke tamabung si tama mok singkuma ang pogui si paila ha pai mok dingkoma tamo mok singkoma pogpai ha bo bokhrogo boni boko bo wngjak hingke bo haifano bo class 9 jora porijak class 9 jora hingke boni Facebook password gari rok Facebook boni Facebook ni ID account phunugui rok boni boyfriend ni
morok phunugui ro kwbangma tong hinkhe nung tani nogo tong ya ang bono sungmasi bo nogo thanglia pu bo hajakmani borok rok maya ni bagui bo koborong hi sawo hinkhe nirok nukma khana hinai bo mobile ni bahai khe thung tong hinkhe thung tong bo ang sisini abono photo baisari nukjak si nirok nai tong di boni kwbangma Facebook rok gari boni boni ex boyfriend ni rok search khaioi naio hainaio wng tongo so nirok nukma khana bwrui kisa boni bokhorok rok nosto ongpai himani pore khe chengya ani bwsani gori rok akrok nalaioi naidi tabo hingke bo sikla chawi sengkhari rai tongo sengkhari boni sengkhari ramani ni style se onno rokom bwslai no si oro khwchik gana ro si machuk sarwoi si mara naipui hingke bahai khe ang sengmani phunugo do bo wngya de wngpai kha samalia hingke bislai chuksa rowoi si mara aphuu kuchuk hingke rathok bupung sengkhari rai tongo sikla chao horo si hingke tabo hingke chwng mai chalainai hor ni mai sobai o si tokha kisa tongmani roi rok hingke tomato moso bai chalaioi tomato moso bo khaila hingke tomato moso bai chalaioi tabok chwng thulai sinai tei deglali hor kodak tongha hingke horo habasa muktri maya ang hor kudur tong tongo hingke phuaio doi basa maya ang bon bagui thusinai ta manui kisa hui rok baigirano hingke manui humani pore hingke thusinai ang tei mungsa samgri khe ani mai chabai ha manui susinai tei pokhor se sui napimani ta horo si tongphla hi hingke ani bwkhwnai kisi si wngtong sigo hingke kha khaio nog joto no ani video no kha logoi nai tongnai rok chajak de tong chajak de tong rok je chajaknai ba chajagai hi comment khai di naithokjago hingke naithokjago khai di ang nirok no bar ni swngo nirok no tama video rok nainai hingke khoroksa borok ano samani rinai set ni collection phunukdi hingke ang phunuknai nogo thangla hingke phunuknai ang time mai ang tongo do hingke kisa jora nangbole na hingke omo collection no phunukani hingke time mai ang tongo hingke amoni bagui ang phunuknai tei besi digi hingke ang norok no ani rignai ni collection phunuknai kwbang to kwrui je tongmano phunuknai hingke tabo hingke tei aswk video no log ro liyawi ani manui humani rok nirok naiani akaijaknai ha hingke ang manui hutin tei bungsa samung kwrui ang ba tei bui hai oino alka samung bwkhaiya tangba ang je nogo bahai khe tong bahai khe cha morok simi wngsinai ani oro haidena hingke joto loge roi tongnai ani takhok bukursang no belai khe hambai rwo tei ang video folog liya or jaga no pairosine ani video hambai jotono no next video phaiyoni sakang joto kaham kwrwng tongdi hingke naising tongdi ani tei kaisa next video ni bagui tap tak keliye bye bye.